getting merry on a bridge of love. Malaysia sun and Indonesian dove. With a heart full of faith they hold tight, building dreams under the moonlight. Hard work and sweat on their brow, daily battle. Ataupun mengkongsikan firman Tuhan. So I share the word of God. Saya sebagai ketua majelis ingin mewakili Pastor Denny. Sebenarnya Pastor Denny dia tidak dapat hadir Jadi kami dari barisan PMG dengan 10 jari meminta maaf kerana dia ada satu ibadat di kampungnya di mana 76 tahun pencurahan Roh Kudus. Jadi mereka daripada berbilang-bilang kampung sekitar, mereka berkumpul dan untuk meraihkan 76 tahun kerana ini adalah julung kalinya, first time Jadi dia mendapat undangan daripada ketua kampung juga dan juga deacon ahli gereja di sana. Jadi dia sangat meminta maaf Jadi saya sebagai wakil juga meminta maaf kepada anda semua kerana dia tidak dapat hadir. Jadi dengan itu saya menggantikan dia untuk share akan firman Tuhan pada malam hari ini. Jadi greetings and congratulations for your 26 years of faithful ministry. Tanya kepada anda karena 26 tahun gereja. I want to commend your leadership for your tenacity to keep on serving God for this past 26 years. Saya juga mengucapkan syabas buat kepimpinan gereja yang selama 26 tahun telah tekun menjalankan tugas mereka di dalam gereja ini. Mari berikan tepuk tangan buat yang saya pemimpin. Of course, we all understand that God's grace is at work. Saya percaya, setiap kita yakin dan percaya bahwa rahmat Tuhan itu bekerja. But each one of us must also be able to allow God to work through you and persevere on. Dan kita juga harus mengizinkan rahmat Tuhan bekerja di dalam kita dan kita tekun menjalani apa yang Tuhan telah percayakan. But in this anniversary, I want you not just to look back. Nah, dalam ulang tahun ini, saya tidak mau Anda melihat ke belakang. Not just looking back. Bukan hanya
melihat ke belakang. We have heard just now the whole sharing about what the church have started, how the church started. Nah, tadi kita telah dengar panjang lebar bagaimana gereja ini bermula. We have worked so far from how we started. Now it's so different. Everything is so different. Nah, kita lihat bagaimana kita telah memulai dan sampai hari ini segala sesuatu berubah. We give thanks for the past, for all the good things that people have done. Nah, kita bersyukur kepada Tuhan untuk segala sesuatu di masa lalu apa yang telah terjadi. But in this anniversary, we must also project into the future. What is the vision God wants us to catch? Jadi saudara, kita harus melihat ketika kita menjalani 26 tahun ke depan, apakah visi yang kita harus tangkap. And Grace Church Puchong GCP, you are in a very unique position. Nah, saudara, gereja Grace ada dalam satu tempat yang sangat unik sekali. Because you are primarily made up of believers that come from the east of Malaysia. Nah, karena gereja ini terdiri daripada jemaat daripada Malaysia Timur, Yet you are strategically placed here in Klang Valley. nah saudara sedang berada di lembah Klang ini. And this gives you a dual calling. Nah, itu berarti saudara punya dua panggilan. On the one hand, you are a spiritual family for those from East Malaysia. Nah, dari satu pihak Anda adalah keluarga buat teman-teman kita yang dari Malaysia Timur. On the other hand, you are also a mission base here in the west of Malaysia. Nah, pada waktu yang sama, saudara juga punya panggilan sebagai misi di negara di Malaysia Barat ini. Especially here in the urban area of the country. Khususnya di Malaysia bagian semenanjung ini. So I want to challenge you to think that you're not here just to survive. Nah, saya mau Anda tahu bahwa Anda ada di semenanjung ini bukan hanya untuk hidup. You need to shine for Christ. Anda harus bersinar buat Yesus. And you need to shine brightly Anda harus bersinar dengan sinaran yang sangat terang. because of the mission mandate that Jesus entrusts to each one of us. Karena misi yang Tuhan percayakan buat setiap kita. I want us to remember what the Lord said to us in the book of Acts. Nah, saudara, saya mau mengingatkan Anda apa Yesus katakan kepada kita di dalam kitab Kisah Para Rasul. Do you remember in Acts chapter 1 verse 8 where Jesus says, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Nah, Kisah Para Rasul pasal 1 ayat 8 berkata, engkau akan diberikan kuasa. Tuhan akan memberikan kuasa kepada kita. And you will be my witness in Jerusalem, in all Judea, Samaria, and into the end of the earth. Dan engkau akan menjadi saksiku di Yudea, di Yerusalem, dan di seluruh di ujung bumi. We always talk about the coming of power of the Holy Spirit upon us. Nah, kita selalu berbicara tentang kuasa Roh Kudus. But the power is not here just to fulfill your satisfaction. Nah, saudara, kuasa yang Tuhan berikan buat kita bukan hanya untuk memuaskan keinginan kita. The power is for you to do mission. Nah, kuasa Tuhan berikan kepada kita supaya kita melakukan misinya Tuhan. And then Jesus gives us the paradigm. You start from your Jerusalem, then your Judea, Samaria, and then to the end of the earth. Yesus memberikan satu paradigma yang baru buat kita dari Judea, Yerusalem sampai ke ujung bumi. Every one of us, we are given specific strategies, specific location that we need to serve. Nah, Tuhan telah memberikan kepada setiap kita satu pelayanan khusus supaya kita melayani Tuhan. Where is your Jerusalem today? Di manakah Yerusalemmu hari ini? Where? Di mana? Puchong. Puchong, saudara. Where else do you come from? Saudara melakukan pelayanan di Puchong. I heard some say they are from Shah Alam. Mungkin ada sebagian berkata saya dari Shah Alam. Some may have come from Cheras. Mungkin sebagian daripada Ceras. Even though you serve in this church, but you stay in different places. Sekalipun saudara melayani gereja ini, tapi Anda tinggal di daerah-daerah yang lain. You need to identify your Jerusalem. Dan jadi saudara harus mengenal pasti Yerusalemmu. Because mission starts from home. Karena misi bermula dari tempat di mana Anda ditempatkan oleh Tuhan. Where you are located. Nah, di mana Tuhan telah menempatkan Anda? Whether in your neighborhood, Mau di jiran Anda, maybe in your office, mungkin di perkantoran Anda, people that you know they have not heard the gospel of Jesus Christ. dan tempat di mana orang tidak pernah mendengar Injil. Perhaps there will be young people in your surrounding that are looking for purpose in life. Mungkin orang-orang muda yang mengelilingi Anda yang sedang mencari tujuan hidup.
You may reach people that I can never reach. Nah, saudara dapat jangkau orang-orang yang mungkin saya tidak dapat jangkau. So you need to identify your Jerusalem. Jadi saudara harus mengenal pasti Yerusalemmu. The church need to identify your Jerusalem. Jadi gereja harus mengenal pasti Yerusalem, tempat di mana Tuhan tempatkan. Study your neighborhood. Nah, pelajari sekelilingmu. What are the people around your neighborhood? Apakah jenis orang-orang yang ada di sekelilingmu? What are the exact needs of the people? Apakah keperluan daripada orang-orang yang ada di sekitar daerah di mana gerejamu berada? Your mission may look very different from people in Penang, for example. Nah, misi gereja saudara mungkin sangat berbeda daripada gereja yang ada di Penang. Because you need to see the people that you serve will be very different. Karena orang-orang yang saudara melayani sangat berbeda. And then not only in Jerusalem, the mission is go beyond that. Nah, bukan hanya Yerusalem, tapi misi kita adalah menjangkau melebihi daripada itu. Jesus says you go beyond Jerusalem, you need to go to the Judea. Nah, Yesus berkata kita harus pergi ke Yudea. Where is